Tá cuimhne na hí sin go solar aithne go tabhairn an leabhar go hála sin, Má bhreiltha a bhí ann agus bhí sceitte mí orm. Léon méid a phreabann leaba. Mit mé síos an stair an lom mar seanna iní a gira. Bhí a lán bronntanna sa seán na sí. Fuair mé gá ticket ar cluiche soccer ón na hisismithirí. Ticket ar cluiche chuireann bhí Liverpool ag imirt AC Milan. Siúil mé agus Ms.Cahir Seán ar stad an mus. Fuair mar an mus ar ceathrú tar éis sé. Mar sriocadh mar an stad bhí slua over ann run. Siad an réiteoir an fadóg agus bhí an cluiche ar siúl. Bhí leat ama bhí mé nervhíseach mar bhí AC Milan chun thosaigh. Sa dar leat bhí Liverpool ar aus agus bhí Stevie G go hiontach. Fuair AC Milan carta dearg an réiteoir. Bhí an atmosfér sa stad go hiontach. Fuair Liverpool gá cúil. Sa nochta seachnáma fuair Liverpool kickséir agus thóg Dean Jarde. Cúil. Chríoch an cluiche ar cóscóir agus bhí an timreoir anna tar seach.